Jadi songon i ma di hamu amang panitia nami, suang songon i dohot amang dohot inang pandita. Nunga marnatampak hami tutu di jolo ni pintu ni hurianta. Naeng masuk ma hami, antong hupasahat hami ma muse partingkian tu hamu amang panitia nami. Mauliate ma di Tuhan. Jadi mauliate ma di hamu parhalado dohot pengurus ni WIK 1 dohot ruas. Ala sadari on hita marpesta gotilon di tahun kesehatian, tangkas do nangkin di hamu khususna WIK 1, dipasahat hamu do siluamuna tu huria, nga dipasahat di tonga-tonganta. Jadi mauliate ma di Tuhan, dipasupasu ma hamu angka parhalado, panitia dohot ruas. Jadi Songon i ma hata sian hami sian panitia, pasahat hami ma tu inang uluan. Horas ma di hamu saluhutna. Horas ma tutu di hita. Ruas ni huria Wek Sada. Sian angka amanami, inanami, naposo bulung, suang songon i ra sikola minggu satongkin nai rap bergabung dohot hita, na niuluhon angka amang dohot inang parhalado sintua sian Wek Sada. Mauliate ma pinasahat tu Debata di sude angka silua naung pinasahatmuna. Marhite angka eme, suang songon i angka buah-buahan, sayur-sayuran, ate, jala untuk sementara dipasahat hamu do godangna 25 juta rupiah. Martoba ma hita. Martangiang hita, dilehon Debata dope tamba ni angka pasu-pasu tu ruas ni hurianta asa di tanggal 13 November na naeng ro, boi dope umpola pasahaton ni ruas Wek Sada tu harajaon ni Debata marhite pesta gotilon on. Di hita saluhutna, ala nunga rade be hamuna angka amang inang uduran sian Wek Sada, marhite on hupasahat ma partingkian tu hamu. Pasahat hami ma, Amang. Mauliate ma di hamu panitianami, suang songon i dohot inang pandita uluan. Songon hata ni natua-tua ma dohonon, bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hamu panitia naung manjalo silua sian hami Wek Sada, lam tu gandana ma hami na mangalean. Emma tutu. Antong di hamu pargual pargonsi. Gabe, Amang, gabe. Ala naeng mulaonnami nama gondangnami. Alai andorang so mulaonnami, boha di hamu amang panitianami dohot panditanami, rap ma hita. Hami ma na uli ma. Antong di hamu amang pargual pargonsi. Gabe, Amang. Nialap manogot nitaruhon botari, parindahan na sungsung, parlompan na tabo. Emma tutu. Nunga tutu pungu hami saluhutna ruas ni Wek Sada na adong di HKBP Jatiasih. Antong ala marmula do na uli, marmula do na horas. Baen hamu ma gondang mula-mula i di hami, asa rap hami manortor gondang mula-mula. Baen hamu ma, Amang. Amang parmusiknami. Gabe, Amang, gabe, gabe. Naeng marsomba ma hami tu Amanta na martua Debata. Baen hamu ma jo somba-somba i di hami. Gabe, Amang, gabe. Gabe ma pandenami. Gabe, Amang, gabe. Nuaeng pe tutu asa liat ma panggabean, liat parhorasan. Baen hamu ma gondang liat-liat i di hami, asa rap hami margondang mangaliat. Mauliate ma amang pandenami. Gabe, amang. Nunga tutu dibaen hamu gondang liat-liat i di hami. Jala las rohanami. Antong amang pargual pargonsi. Gabe, amang, gabe, gabe. Ala las ni rohanami, jala las dison ma pasahatonnami olop-olop di hami. Baen hamu ma jo gondang ala las ni roha godang. Gabe, amang, gabe, gabe, gabe. Antong amang pargual pargonsi. Gabe, amang, gabe, gabe. Baen hamu ma gondang tio-tio, las padomu hamu ma tu gondang hasahatan. Mauliate ma. Gabe, amang. Horas, horas. Ya. Selamat pagi dan selamat hari Minggu dan selamat datang di Pesta Puncak Tahun Kesatian dan Pesta Gotilon tahun 2022, HKBP Jatiasih Week 1. Sip. Oke, oke deh. Mari kita sambut Tortor Naposo Week 1. Kita sambut Tortor Ina Week 1. Wow, beri tepuk tangan dong untuk Ina Week 1. Ye, ye, ye. Luar biasa, Inang Week 1, kata Amang Pendeta. Tepuk tangannya sekali lagi lebih kencang. Kita akan ada gondang dari gabungan semua, naposo, remaja, praremaja, sekolah minggu. Week 1 ya. Ya, kita tortor bersama semuanya, Abang dan adik-adik. Yuk, maju ke depan. Yuk, boleh. Yuk, maju semua, yuk. Nonton bareng yuk. Anak sekolah minggu. Yo, yo. Pra remaja, remaja dan naposonya. Maju semua. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Gabe amang. Dison hami remaja, pra remaja, sekolah minggu, naposo bulung, sude hamu nunga jongjong i jolo on, laho pasahathon tortor nami tu Tuhan Debata. Gabe, gabe. Amang parmusik nami. Antong, baen hamu ma gondang mula-mula, laos pasada hamu ma gondang somba-somba, asa marsomba hami tu Tuhan Debata. Mauliate amang parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe. Saonari baen damang ma gondang liat-liat i. Gabe. Laos pasada hamu ma gondang siribur-libur. Baen hamu ma amang parmusik nami. Emma tutu. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami. Gabe amang, gabe, gabe. Alana naeng marnortor dope hami naposo, remaja, praremaja dohot sikola minggu di jolo on. Laos baen hamu ma gondang Somba ma Jahowa. Ayo semua naposo. Mari. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigomgom langitna, on do di isina. Amen, haleluya. Ret ma hita laho marsigang tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jalana, badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Musik pun sahali nai, musik pun. Sahali nai. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Sada, dua, tolu, wah. Musik pun, musik pun. Cepat, cepat, cepat. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Iyo, musik pun. Apa katanya? Baris, baris, baris lagi, balik, balik, baris. Musik pun, sahali nai, musik pun. Baris lagi semuanya, ayo. Adik-adik, Poso, baris lagi. Mauliate godang ma hamu di amang parmusik nami. Gabe, Bang, gabe. Ala nunga puas hami manortor, Laho pasahathon sombasomba nami tu Tuhan Debata. Saonari, baen hamu ma gondang hasahatan dohot gondang sitiotio. Baen ma amang parmusik nami. Horas, horas, horas. Dari Ama. Oh, dari Ama. Tadi udah Ina, sekarang Ama. Iya, betul. Dari Ama. Nortor juga, Kak? Enggak, sekali ini talentanya bukan nari lagi. Bukan nari, apa dong? Tapi suara, Pak. Suara. Suara emasnya bapak kita semua, ya kan? Jadi boleh untuk vokal grup Ama Week 1, boleh dipersiapkan langsung ke depan. Tu Tuhan inna sai tongtong manatap, na mangalehon angka alualungku, na mangalehon angka taringkot di ngolu siganup ari. Nang pe mamolsasa, sai urupan do tongtong manaon i. Pos do rohangku tongtong tu Tuhan Debatangki, Ibana do tongtong haporusangku. O Tuhan, tangihon ma soarangku. O Tuhan, na patangkon au na joujou on. Bereng ma ngolungku, pagarian. Asa sai tongtong manatap di jolo ni rohamu. Joujou do au tu Tuhanki na sai tongtong manatap, na mangalusi angka alualungku, na mangalehon angka taringkot di ngolu siganup ari. Nang pe manurut au ia, sai urupan do tongtong manaon i. Pos do rohangku tongtong tu Tuhan Debatangki, Ibana do tongtong haporusangku. Ini dulu, ini dulu. O Tuhan, tung Ho do haporusangku. O Tuhan, paingot au sai tongtong di dosangki. Sesa ma sudena dosangki asi rohamu. Ajari au marhite Tondimi, asa sai tongtong mardalan au di lomo ni rohamu. Asa sai tongtong mardalan au di lomo ni rohamu. na mangalehon angka, na mangalehon angka taringkot di ngolu siganup ari. Nang pe mamolus hasusaan, sai urupanta do tongtong manaon i. Pos do rohangku tongtong di Tuhan Debatangki, Ibana do tongtong haposanku. O Tuhan, tangihon ma soarangku. O Tuhan, unang tunggalhon ahu na joujou on. Bereng ma pardalananku saleleng ngolungku. Ajari ahu marhite Tondimi, asa sai tongtong mardalan ahu di lomo ni rohamu. Asa sai tongtong mardalan ahu di lomo ni rohamu. Oke. Iya, benar. Sekarang nari lagi kita. Nari. Wah. Nari lagi. Kasih semangat berarti ya, Kak, ya. Anak sekolah minggu udah. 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 Pra remaja udah. Udah. Remaja udah. Udah. Naposo udah. Udah. Amang, inang, WIK 1 juga udah. Udah. Siapa lagi nih, Kak, kira-kira nih, Kak? Siapa nih yang kurang kira-kira? Pendeta. Pendeta HKBP Jati Asih. Oke. Mau menampilkan apa nih, Kak? Pada amang inang pendeta. Tortor, yes. Pendeta dan keluarga, ya? Yes, inang dan amang pendeta. Inang pendeta dan keluarga boleh maju untuk Boleh maju ke depan. Manortor. Wah. Dipersilakan. Rap taendehon ma. Na muba rohangku dibahen Tuhanki, dung Jesus maringan di ahu. Di hamuna. Horas. Nah, tadi udah semua kategorial, hampir sudah semuanya ya. Iya. Sekarang kita balik lagi nih. Ke mana tuh, Kak? Masih ada lagi ternyata dari adik-adik kita. Adik-adik kita. Jadi makin gembiralah kita sekarang karena kayaknya lebih banyak yang berpartisipasi ini anak yang lebih muda ya, Bang? Iya, betul. Betul. Hampir semua anak muda nih aktif-aktif nih, Kak. Kalau kata orang yang muda yang berkarya, Kak. Betul. Karena generasi penerus kita yang bertiga ini nanti nih. Iya, betul, kan? Ntar lagi udah ya gitu ya. Siap. Oke, ini dia tarian dari Cynthia dan Reza. Boru Hutapea, WIK 1, mereka adik kakak. Yeay, Cynthia dan Reza, Boru Hutapea. Tepuk tangannya sekali lagi dong. Keren kan, keren kan? Hebat, hebat. Wow, wow. Harus kayak gitu. Cynthia dan kita tampilkan tarian anak sekolah minggu WIK 1. Jadi songon i ma di hita saluhutna amang inang dongan ruas wijk 1, nang songon i ma di hamu pandita nami. Ala nunga simpul do tutu acara di hita di tingki on, mauliate ma di hasadaan ni rohanta di sude angka na uli na denggan naung tapasahat tu hurianta. Antong manutup acaranta, hupasahat hami ma tu panitia pesta gotilon di tingki on. Mauliate ma. Jadi mauliate ma tu hamuna amanami, inanami, parwijk 1, dongan parhalado, amang sintua, pengurus dohot ruas. Mauliate ma di hamuna, nga hupasahat hamu angka siluamuna, sai gabe uap na hushus ma di jolo ni Tuhanta, jala denggan sude acara i, sungguh luar biasa kreativitas sian wijk 1. Alani.